Йӕ куыстыл иузӕрдион ӕмӕ фӕллойкӕнынадыл ӕнувыд, ахӕм хорзӕхты ххуысӕй Торчынты Альбинӕ нывӕнды йӕ алы куыст дӕр. Сӕ фӕрцы саразы Дзӕуджыхъӕуы цымыдисаг архитектурӕйы ирд ӕвдисӕнтӕ. Нывгӕнӕг ӕлыг ӕмӕ мыдадзӕй аразы цымыдисаг арӕзтадтӕ. Йӕ куысты сӕйраг нысантӕ ӕмӕ йӕ монцты тыххӕй радзырдта не сфӕлдыстадон къордӕн. Наджинаева дом книги бывший, это зеркальный наш. Это вот русский театр, он когда-то был вот такого цвета. Альбинӕ ӕрмдӕсныйы курдиат кӕй ис, уый йӕ гыццылӕй дӕр бӕрӕг уыд. Цавӕрдӕр хуымӕтӕг дзауматӕ-иу сарӕзта цымыдисаг ӕмӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ. Спайда-иу кодта алыхуызон ӕрмӕджытӕй, мыдадзӕй, ӕлыгӕй, ахорӕнтӕй, суанг ма къуымбилӕй дӕр. Йӕ куыстыты хсӕн ис нывӕфтыдтӕ, хъазӕнтӕ, ахорӕнтӕй ахуырст тӕбӕгътӕ. Йӕ бирӕвӕрсыг курдиаты фӕрцы ӕххӕссыд аивады бирӕ къабӕзтыл. Стыр ӕнтыстдзинӕдтӕ йӕ къухы кӕй бафтыд, уый ӕрмӕст куыстуарзаг кӕй у, уый фӕрцы нӕ, фӕлӕ йӕ алы куысты дӕр зӕрдӕйы хъарм кӕй бауадзы, уый тыххӕй. Авторы алы куыстӕн дӕр ис йӕхи истори. Я подхожу к нему, долго смотрю на него. Хӕстӕг ӕм бацӕуын, бирӕ йӕм фӕкӕсын, миниатюрӕ кӕй у, уымӕ гӕсгӕ хъуамӕ фӕтк ӕххӕст кӕнон. Уымӕн ӕмӕ ӕз стыр хӕдзар куы скӕнон, уӕд аив нӕ уыдзӕн. Цас къаддӕр, уыйас рӕсугъддӕр. Арӕзтад архитектурӕ зынгомау куы уа, уӕд чысылӕй аив нӕ уыдзӕн. Уыцы фарстайыл дӕр бакусын фӕхъӕуы. Йӕ къам ын сисын, хӕдзар йӕ сныв кӕнын, равзарын ӕмбӕлгӕ масштаб ӕмӕ хӕдзарӕн йӕ фӕлгонц пластилинӕй скӕнын. Ацы куыст ӕппӕты зындӕр у. Уымӕй уӕлдай ма кинотеатр «Родина», ЗАГС, филармони ӕмӕ Тугъанты Махарбеджы номыл музей. Торчынты Альбинӕйы дарддӕр дӕр цымыдис кӕны рагон Дзӕуджыхъӕуы архитектурӕ. Йӕ уынаг цӕстӕй фены арӕзтады фӕлгонцты суанг, иннӕты цӕст кӕй нӕ ацахсы, ахӕм лыстӕгдзинӕдтӕ дӕр. Дзырдӕн зӕгъӕм, балкъонты зырнӕйзылдтытӕ, дуӕрттӕ ӕмӕ рудзгуыты формӕ. Алы миниатюрӕ дӕр у ӕцӕг аивадон фӕзынд. Фылдӕр хатт размӕвӕрд нысанмӕ сахатгай, бонгай фӕтырны. И рисовала, и вышивала, и Ныв скодтон, хуыдтон, быдтон, стӕй сындӕггай ӕмбарын райдыдтон, мӕ зӕрдӕмӕ тынгдӕр цы цӕуы, уый. Куыстон нымӕтимӕ, уыдон дӕр хуымӕтӕг куыстытӕ нӕ уыдысты, пъалтотӕ, пиджактӕ. Альбинӕ арӕхстджын къухты хуымӕтӕджы ӕлыг цӕстыфӕныкъуылдмӕ фесты историон арӕзтады мигӕнӕнты кӕнӕ дзӕнгӕрджыты макет. Йӕ къухы бафты адӕймӕгты фӕлгонцтӕ дӕр скӕнын. Йӕ куыстыты хсӕн ис, йӕ зӕрдӕйы уӕлдай бынат чи ахсы, ахӕмтӕ дӕр. Люблю очень русский театр. Он такой. Тынг уарзын уырыссаг театр, зӕрдӕмӕдзӕугӕ рауад йӕ дурсурӕтты дыууӕ-ӕртӕ сантиметры, даргъ къабаты худты дидинджытимӕ. Альбинӕйы къухтӕй кӕд иу ӕмӕ дыууӕ куысты нӕ рацыд, уӕддӕр ууыл ӕрлӕууынмӕ нӕ хъавы, ис ӕм бӕллиц, фӕнды йӕ Сабырдзинады проспект райдианӕй кӕронмӕ скӕнын. Гӕззаты Зӕринӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Бититы Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ.